Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Musa. Deg umkan-agi i ttafeɣ iman-inu. Dqiqa, dqiqa n daki, xir n 10 swayeɛ n lbilaǧ. Keččini tufiḍ iman-ik dagi. Nekkini ur ufiɣ iman-iw la dagi la deg uxxam. Lbanka sya, baba sya. Aql-aneɣ deg cehrayen, la nxeddem, les soldes ulac. Allah ɣaleb, acu tebɣiḍ ad nexdem? Nekkni ar ssuq la nettbekkir, tura baba-k akka ad yeṣber. Lbanka ad nseyyi amek ad s-nmudd cwiya. D ayagi i nezmer ad nexdem. Déjà tesbeddeḍ-iyi akaskruṭ-agi akk. Ay amagram, nruḥ zegr i waman, ma tufiḍ in-as ayen yellan. Ufiɣ azrem d aberqac, iger-as i Rebbi tazemmurt. Iwli uɛayed-as, wa nɛam d acu i yuɣen tasekkurt. Anɛam, wa ssawlen? Rebbi din. Ɛeslama-inem. Ad nekk. Ɛeslama-inem. Ɛeslama, lxir, Rebbi din. Ɛeslama. Miɣwal. Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ am lweqt daya. D lxir kan i kem-id-yecqan. Ruḥeɣ-d a weltma, qesdeɣ-kem-id ad yi-tefkeḍ kra n tyemtin. Ɛemṛeɣ ad nehlek deg wusu. Nniɣ-as ma yehda-kem Rebbi ad yi-tefkeḍ snat tyemtin ad s-tt-ssewweɣ. Ad d-yawi Rebbi ccfa. Tiɣri s axxam, ad m-d-tefk Ḥayat. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Kama sseɛd-im a weltma, ahan txedmeḍ akk tibḥirt, Allah ibarek. Ma ur texdimeḍ ara taɛzizt, d acu ara teččeḍ? Neɣ ad tettekleḍ ɣef degdagi, am d-yawi mačči uberra ad teččeḍ. Nexdem ciṭuḥ n taga, aɣeddi, cclaḍa, tabitas, lkesber, ahat. Obligé ad nɛic iman-nneɣ. Lqut n berra ur k-yettdum ara. Meqqar dagi mecku ulac ad d-nawi. D ṣṣeḥ, ad iserbeḥ Rebbi, ad iɛin Rebbi. Ihi ad ruḥeɣ ɣer Ḥayat ad yi-tt-id. Di lehna. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa. A Ḥayat! Axnay. Ṣaḥḥit a yelli. Kemmini a xalti ad tesweḍ. Ṣaḥḥit a yelli. Kkes-iyi-tt-id ṭṭbib. Ṣaḥ. A Ḥayat! Anɛam a nanna. Efk-as-d kan taɛqit n llim i twenza. Yerbeḥ. Ttejra n llim a Sidi Rebbi. Ur zmiren ara medden ad tt-id-ssekren ula deg wayla-nsen, deg ma ad d-kkren lɣaci. Ad iɣimi akk d icilin. Sixaf fell-awen. Ala Ḥayat. Ça va, kem yuɣ wara? Ça va, lḥemdullah, lḥemdullah. Sixaf a yemma Ḥlima. Sixaf fell-ak. A yemma Ḥluma. Kem yuɣ wara? Bxir. Ala Dihiya. Dagi i yellan. Allah yesselmek dagi. Aql-i ruḥeɣ-d ɣer xalti Ḥluma, neqqim ciṭuḥ. Ad teḥma yiṭij. Ad tekcem ciṭ s lxaṭer. Yelha, i kem ihi a xalt. Amek? Bxir, am ifka Rebbi lxir. Mazal ibarek, Allah ibarek. A-t-ig di leɛmer-im. I kenwi, ur ken-yuɣ wara? Lḥemdullah, am lweqt. Lḥemdullah. Ɛmer, amek yella? Ɛmer, ha deg wusu, ɣef wannect-agi i d-ruḥeɣ, ruḥeɣ ad as-awiɣ llim. Iya. Ini-as i Ḥayat a mti. Atan thegga-yi-d. Acu tettraǧuḍ? Thegga-yi-d. Xemma teḥwaǧeḍ ini-yi-d. Ṣaḥḥit a weltma, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ṣaḥḥit. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Arǧu. Ay ṣaḥḥit, ay ṣaḥḥa, ḍaqeɣ sɛiɣ amuḍin. Ṣaḥḥit. Ad yefk Rebbi ccfa, ruḥ di lehna. Allah yesselmek, ihi akka tili. Ad yefk Rebbi ccfa. Lɛafiya, xir a yelli. Sliɣ mmi-k Ɛlilu yuɣ ṭumubil ṣṣeḥḥa d lehna. Ay Rebbi trebḥem fell-as. Ad kem-isḥi Rebbi a yelli. Yuɣ-d ih. Ar lbanka i d-irḍel idrimen. S 4 duru-nni n Fransa, ciṭuḥ-nni n zzyada i sen-ten-fkiɣ. Atan nnhar kamel i k-id-deg ya ttṛabaɛ. Lfayda ulac. Ayen yella Rebbi. Ncallah a yelli. Qqimeɣ di hna. Ruḥ taya. Ruḥ aya. Anɛam a baba. Awi-d kan ayla fenǧal lqahwa. Ya babi. Deg dagi, deg dagi. Arǧu, arǧu, ḥwaǧeɣ-k aya. Lxir fell-awen. Lxir, lxir a Yusef. Lxir a Ɛlilu. Lxir a Yusef. Awxa deg dagi. Acu ak-iniɣ, ussan-nni wala la ttnusuɣ kul deg yiḍ akka, ikamacen-nni, ṣṣbeḥ ttafeɣ-ten d neqren, ttafeɣ-d les traces, ṣṣeḥ, ḥaǧa tayeḍ ur ttafeɣ ara, ur ttafeɣ walu. Ṣafi, lqesd-ik akka d nekkini a Yusef. Ur d-qqar ara d keččini, beṣṣeḥ ibuɛẓwanen tteṭṭfeɣ deg ixeftin. Atni dagi, ttafeɣ-ten. Mi tisekrin, neɣ d legnin, ur tent-ttafeɣ ara. Tewwi-d iɛeẓwanen. Tewwi-d iɛeẓwanen, ḥmed Rebbi. Axdem seksu. Aswayes n seksu. Awa. Lmuhim, Ɛlilu, mi yuɣal deg wakka, sya da ulac, ulac, kina si kahina, tmistraǧu a wlidi. Yerbeḥ a sidi, qal axir. Waɛd ak-d-iniɣ mmi-s n gma. Wellah, yiwet ula mi tecciḍ akken iḍelli, wellah, nnas. Ay tid waxda. A xalti Ḥlu, atni ssirdeɣ-d ijeqduren-agi-nni. Akka kem-yuɣ? La, cwiya kan, aql-i fesxeɣ, ur ẓriɣ ara acu i yi-yuɣen. Afuɛa. Aḥaye. Anɛam a yyi. Ruḥ awi-d cwiṭaḥ n nneɛneɛ, yak as-nseqq cwiṭ n la tisane i Ferruǧa. Yerbeḥ. Ad trebḥeḍ. A Ferruǧa. Anɛam a Maẓ. Tura d-as deg dagi, ad kem-yawi ar sbiṭar. Ruḥ ad testeɛfuḍ. A Maẓ. Ana. Fiḥel ma yewwi ar sbiṭar. Aha kan. Ruḥ kan ad testeɛfuḍ, ahat ad yekkes cwiya. Tura d-yas. A Ḥlu. Anɛam. I deg dagi anda akka yedda daɣen ass-agi? Tiki d lexdayem-is. Amek d lexdayem-is, tameṭṭut-is attan tehlek? Atan truḥ ad s-nseqq cwiṭ n la tisane akked nneɛneɛ. Allah, Allah. Amek ara s-xedmeɣ tura i lmexluq-nni? Ɛemmi, tewwiḍ-aɣ-d uḍan. Yak s 7 ṣṣbeḥ akka, ɣef 4 ṣṣbeḥ i neqleɛ. Wellah ma ẓriɣ-tt. Yak teẓriḍ si l'ANSEJ i tt-id-wwiɣ? Akridi-ines werɛad i t-rriɣ. La mazal-aneɣ tlata-yagi, ad tt-nkemmel neɣ ad nruḥ ar uxxam? Ah, ad tt-nkemmel. Yalla, ad nruḥ ad nwali lexbar-inu aqayem. Yalla. Ɛli. Ma ruḥ ad nwali bu tḥanut-ina aqayli ad tt-ikemmel fell-aneɣ. Ad d-uɣal. Ruḥ. Wellah, yeggugi-yaɣ. Ruḥ ad nruḥ kan win aqayli ad tt-ikemmel fell-aneɣ. Ya, balak. Acu yellan akka a Ferruǧa? Ṣṣbeḥ a ɛemmi. Ṣṣbeḥ. Seg ṣṣbeḥ lḥal-is ur teɛǧib ara. Ṣṣbeḥ akken Ferruǧa telha. Fkiɣ-as teswa cwiya n tisane akked nneɛneɛ, mazal-itt tuḍen. Ferruǧa, yalla ad kem-awiɣ ɣer ṭṭbib. Amek a Ferruǧa? A Ferruǧa. Yalla ad kem-awiɣ ɣer ṭṭbib. Xaṭi, teẓriḍ nekkini kerheɣ ṭṭebba seg zik. Ur zmireɣ ara. Ilaq, ilaq ad kem-awiɣ ɣer ṭṭbib. Awa, xas qleɛ, xas qleɛ ɣef iman-im, ad kem-awiɣ ɣer ṭṭbib a Ferruǧa. D ṣṣeḥ a nanna, yesɛa lḥeqq ɛemmi. Ilaq ad truḥeḍ ɣer sbiṭar. Ṣaḥ a nanna, ilaq ad truḥeḍ. Seg dinna tesseww-iyi-d Ḥayat cwiya n tisane akked nneɛneɛ. Yers-iyi cwiya, balak ahat timala ad yettenqas. Mačči d lehlak n tisane akked nneɛneɛ wagi. Xas qleɛ, yalla ad nruḥ ɣer ṭṭbib. Awi-d afus. Yalla. 5000 n taddart, 5000. Xelleṣ fell-as, xelleṣ fell-as, ad deg-dagi, xelleṣ fell-as. Qrib ad tekfu! 5000 lmadari! 5000. Akid nu. Akid nu. Ama tebɣiḍ ad d-tawiḍ ayen yelhan, ad txellṣeḍ. Amek ad xellṣeɣ? 10000. 10000? Ih. Aǧi tura, tura terriḍ ɣer ssuq ihemma. Allah iɛawen-kum. Ayaw lmadari, lmadari! 5000 lmadari! Azul fell-awen. Ayaw lmadari! Azul fell-awen. Azul. Acḥal i d-uzneɣ aya? Acḥal i Acḥal i d-uzneɣ? Ama s lmandari ad trebḥem, xas ttu. D acu ken-id-icqan akka i hemmala? Teẓriḍ ay aḥbib, lɛar tɣaḍeḍ nwala-d sihen amek i ixeddmen les clients-inek. Fehmeḍ? Alors nekk walaɣ-k-id tɛeǧbeḍ-iyi. Akked weqcic-agi ata ẓriɣ d acu-yak. Wagi d mmi-s n gma. Allah ibarek, Allah ibarek. Nekk d umeddakel-iw nesɛa une entreprise. Nebɣa kennaw ad txedmem yid-neɣ. Teẓriḍ d acu ak-iniɣ? Kečč d mmi-s n gma-k-agi, acemma ur ken-ittxaṣṣa ara. Ad ken-nxelleṣ akken ilaq. Ula d ṭumubil-agi-nwen ad tawi lḥeqq-is, ad texdem. Ih, mala ad tcawreɣ baba-s. Uma d ṭumubil-agi seg l'ANSEJ i tt-id-yewwi mmi-s-agi n gma. Teẓriḍ ay aḥbib, ad txedmem yid-neɣ 6 wagguren, ad yerr akridi-ines ar l'ANSEJ. Aɣbel deg-neɣ. Ncallah. Ukan ma tuɣem awal-iw, xas mcawaret, msefhamet, terrem-iyi-d s lexbar. U ma yella tɛeṭlem, tamacint ad tɛeddi. Ax la carte visite. Anda i tuska-d ccarika-yagi? Di Bumerdas, di lwilaya-nwen. Ih, mala teqreb. Ih, mala ken-id-neqsed, ncallah. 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 Akka ara nruḥ ay aḥbibi waki. Aya. Akka ara nɛeddi. Eyyaw lbadalin, lbadalin! Qabel ad nzɛem. Ayya kan. Axir Nna Ferruǧa. Ḥayat, tagi zik i tekkreḍ. Obligé, ma la d-ugmeɣ ad d-yagem. Kemmin aql-ikem thelkeḍ. Yernu teẓriḍ ulac aman n tala. D ṣṣeḥ, lɛaɣ nɣan-d aman-agi n ṛṛubini. A Ḥayat. Anɛam a yya. Tinna Ferruǧa. Ah, Ferruǧa. Ini-as kan ad d-tessawal yemma. Yirbeḥ a xalti Ḥluma, tura ad d-aseɣ. Axir a xalti. Axir. Bɣiɣ ad kem-seqsiɣ f yiḍelli. Mi kem-wwin ɣer ṭṭbib, acu i m-d-yenna? Lha ṣṣeḥ a xalti. Nniɣ-d ṭṭbib. Aql-ikem-id s tadist. Ah! Acu-t wawal-a? S tadist. Ṭṭbib i yi-d-yennan a xalti. Ma yeskaddeb-d, ula nekkini skaddbeɣ-am-d. 20 sna. Alḥemdulillah. A xalti, ayagi d lḥaǧa n Sidi Ṛebbi. Ata-y Ṛebbi d asaɛdi, ncallah ugrud-agi. Ata-y Ṛebbi. Ata-y Ṛebbi d asaɛdi. Ncallah. Ncallah, ata-y Ṛebbi asaɛdi. Wa ɛemmi! Wa ɛemmi! Ana. A lxir. A lxir. Ur teḥsiḍ ara belli ass-agi nruḥ ar Bumerdas? Ḥṣiɣ, l'affaire kan kan ad iruḥ. Wa yak ur ṭṭiseɣ ara. Ḍaq melmi ad d-taweḍ ssaɛa melmi ad nruḥ. Baba-k yekker-d. Yekker-d. Ruḥ siwel-as. Wa baba! Wa baba! Arwaḥ ad d-isawal ɛemmi. Ɛni yusa-d? Ṣbaḥ lxir ay. Lxir. Nniɣ-as bac akken ad k-d-iniɣ, ad ruḥeɣ ɣer Bumerdas, a win i d-yefkan akken la carte visite. Aql-i ad d-yawi Rebbi lɛalamin lxir. Yak tenniḍ-iyi-d iḍelli. Wagi d ccɣel yelhan. D wagi ara ken-iselken di taluft-agi anda akka tella. Mačči am ussan-agi iɛeddan la tettṛabaɛem, ad truḥem ar Bufarik. Ya Rebbi ma ad d-tuɣalem, ya Rebbi ma tezenzem kilu n ṭumaṭic neɣ kilu n lebṣel. Ruḥet ad isahel Rebbi. Ruḥet atan. Allah yesselk. Akka. Nekki tilifun-agi, en tout cas, waqila d amesxar. Madam tilifun yeṣṣuna, mi d-nnan leɛtab n ṭṭerf n lebḥer, safi swaswa ṭṭerf n lebḥer. Lukan nruḥ nxeddem voyage, mačči xir? Awa, banen belli d lɛibad lɛali. Ɛni sûr ad ilin tura di la plage? Azul. Ɛeslama-nwen. Azul. Allah yesselmek. Ur nwiɣ ara akk ad d-tasem akk. Ha, amek ur d-nettas ara? Ḥaca kunwi ara ɣ-yekksen taluft-agi. La dernière fois, fkiɣ-awen-d la carte visite. Meɛna mačči ɣer numéro-nni d-tsawlem. Mačči ɣer numéro-nni. Yerna nekk tufam-iyi-d abrid ɣer Bgayet. I tura i nekkni amek? Mačči d aɣbel. Ad ken-ssawḍeɣ alma d biru anda yella Zaryun. Syenna netta ad ken-yessaweḍ alma d amɛellem ameqqran. Ih, mala akka. Akka? Umbeɛd nekk ad kemmleɣ ɣer Bgayet. Iyya-ten ihi. Azul. Azul fell-awen. Azul a Ɛimad. Atan tura degdagi-nni fi k-d-nehder. Wagi d degdagi, wagi d mmi-s n gma-s. Ɛeslama-nwen. Nɛedda ar ɣur-k ar lbiru, ur k-nufi ara. Dɣa newwi-yak-ten-id ar dagi ar ɣur-k. Acḥal di leɛmer-ik? Kini ɣur-i 51. 51. I keččini? Nekk ɣur-i 24. 24. Ansi-ken? Deg At Ɛica. Ssuq Lḥedd. Lwilaya n Bumerdas. At Ɛica deg Ssuq Lḥedd. Ah, tqerbem. Teẓram tura ad truḥem ar chantier. Ad tawim takeṛṛust-agi-nwen. Llan rebɛa les engins dinna. Ma xuṣṣen la pièce, ma yeddiplasi ucufur, ayen akk ay yeḍrun dinna d kenwi ad t-ixdem. Akka? Ayen ad twaliɣ deg keččini, tbaneḍ belli tẓewreḍ u xfifeḍ. Ma tkemmleḍ akkagi, ad k-xedmeɣ un stage. ad tuɣaleḍ conducteur d'engin. Ncallah. Iṣurdiyen, acḥal ara n-txellṣeḍ? Ay, qqar idrimen. Ad deg-dagi-nneɣ idrimen dagi akk mačči d aɣbel. Ad wen-fkeɣ 10 imelyan. Di sin yid-wen akked tkeṛṛust-agi. Acu tenniḍ? 10 imelyan. Ad nexdem. Ẓeryu. Naɛam. Awi-ten ar lbiru txedmeḍ-asen lekwaɣeḍ-nsen. Yerbeḥ. Yeḥya! Naɛam a madame. Apruji-nni, les bâtiments 300 logements. Amek, iban-d neɣ ala? Xas kkes aɣbel. Wagi d ccɣel-nneɣ, ṭṭfeɣ-as asemsar, newwi-t-id. Ihi, nettkel fell-ak. I sselɛa-nni? Telha cwiya? Sselɛa-nni, yak teẓriḍ nekk ur ttkeyyifeɣ ara. Meɛna Ẓeryu, yenna-k telha. Ulac win d-icetkan. Même arrac-nni n Bejya ur cetkan ara. Ttekkiɣ fell-awen. Allah ikemmel, yalla. Ur tqelliq ara ay amɣar, tura ad d-awḍen. D amek ur tetqelliqeḍ ara, attan d 8 werɛad i d-wwiḍen. Nniɣ-ak anef-asen, ad qqlen ad d-kecmen. Yak akka, lukan i s-yehwa ad yeqqim, ad yezzenz lxeḍra, deg-s lxir d lbaraka. Ḥass a Ḥayat, d aseglafen yiḍan ma d nitni d-iwwḍen. Ah, nitni d-yusan. Ha, ruḥ. Leḥqen. S lxir ɛlikum. Ala, slama-nwen. Allah yesselm. S lxir ɛlikum. Ṣaḥa, ṣaḥa. D acu i ken-yeǧǧan ar tura? D acu i ken-yeǧǧan? Axi nufa sseyd-nni. Aywa. Yesteqbel-aneɣ deg lbiru-nnes. Yenna-yaneɣ-d ad teqqimem d ixeddamen s kunwi s ṭunubil-agi. D ayen ilhan. U yerna, yugi ad d-iserreḥ. Yenna-d, siwa ma teččam imensi dagi ɣur-i. Wagi iban d mmi-s n tfamilt. Yelha. I kunemti ur tettettemt ara imensi akka, ad teqqimemt i laẓ. Wa Lillu! Aya! Azul, azul fell-awen. Azul a Lil. Azul a Lil. Azul. Ça va? Ça va, lḥemdulillah. Lḥemdulillah. Amek, ça marche bien? Lḥemdulillah, wallah, lḥemdulillah. I tmacint-inna, ça va, tḥefḍeḍ cwiya? Ça va, ḥefḍeɣ cwiya, ṣṣbeḥ-agi ttnura. Très bien, kemmel kan akken. Ɛemmi-k, anda yella? Atan deg chantier-agi yellan uksawen-agi. Ah, teẓrim ara belli yelḥeq-d lexlaṣ-nwen? Ala, ur neẓri ara. Uɣal ihi lxedma-k, ad nruḥ ad nẓer ɛemmi-k akken ad iɛeddi ad d-yawi lexlaṣ-nwen. Aya, Allah yesahel. Aya, aḥrec. Amek? Ça va deg dagi? Ça va, wala ça va. I kunwi, ça va? Lḥemdullah. Ulac acu i ken-ixuṣṣen? Ssaɛa-yagi, lḥemdullah, wala lḥemdullah. Yak ça marche bien? Ça marche. Très bien. Ini-yi-d, i tmacinin-nni nniḍen? Ffɣent snat ṣṣbeḥ-agi. Aya, ṣaḥa. Ur tettruḥuḍ ad d-tawiḍ ɛni lexlaṣ-ik akked win n gma-k? Ur ruḥeɣ ara, mi bṣeḥ akka cwiya ad d-ɛeddiɣ. Aya, deg dagi. Ɛeddi-n ad t-id-tawiḍ. Ad iɛin Rebbi. Aya. Salam. Aẓwar. Salam ɛlikum. Ad nettkel fell-awen. Ih, akka. Ṣaḥ. Mselxir a Dda Ɛmer. Mselxir a Yusef. Ay yezha wul-ik. Wellah ar ḥemmleɣ ad ɛeddiɣ syagi, beɛma bac ad kkseɣ cwiṭuḥ f wul-iw. Yeččur wul-iw. Nekkini akka a Yusef, toujours, mi d lawan-agi ad ffɣeɣ ad qeṣṣreɣ cwiya, ad kkseɣ ṭṭiqa f lxaṭer. Amek a Yusef, la kra n ṣṣyada, la kra? Ah, tiwḍeḍ-d anda yella yezha wul-iw, tura dayen. Acu yella kra i d-yeqqimen? Kra i d-yeǧǧan deg dagi ata. Deg dagi-agi d taluft. Acḥal yerna acḥal tikkal i s-heddreɣ akka. Dayen ifuk i d-yeǧǧa, ula d acemma mazal ha. Ula mi yesɛa ṭumubil. Ay yesfuskur-as, ma f iman-is ay ixeddem, ma yeznuz lxeḍra, mazal toujours kif kif. A Laṭif, a Laṭif, a Laṭif. Subḥan Allah lɛafi. Wa Dda Ɛmer. Saki d l'affaire, saki. Acu n l'affaire-agi, Kamal? Acu akka txedmeḍ? Akka txedmeḍ taqsiṭ daɣen? Saki, wexxdeɣ saki. Basin. Ẓriɣ a Kamal, wagi, taqsiṭ-agi, acu d ara s-txedmeḍ i Yusef daɣen? Waki keččini. Waki nekkini. Allah, Allah. Tura i iɛedda ata, umeɣbun meskin. Iɣil deg dagi. Ya mugraɣ, qrib d ifaq. Ǧeɛlet deg dagi, acḥal i d-yeḥka dagi. Afaki ula ad qqimeɣ cṭaḥ tesla. Atayen a Dda Ɛmer, atayen. Awi-d yiwet a Dda Ɛmer, awi-d. Awi-d, awi-d tezlit. Awi-d yiwet kan. Ma d tasekkurt yewwi-tt. Wiza di Maɛc Bunani. Muqel di lhem, ad yettmuqul, yettabaɛ ccɣel n uqadum-nni wuccen. Ansi kkiɣ ay d-ikk? Ha? Mazal ya ṣṣyada, ya namar. Aya. Ṣṣyada. Kul ad ruḥeɣ ad sfeqdeɣ, i n-afeɣ ulaḥedd. Lemmer ad tt-afeɣ. D anwa akka daɣen i d-tqesdeḍ da? D Degdagi? Ha, ula d kemmini aql-akem deg uxxam, teḥsiḍ belli d Degdagi. Ihi aniwa? D ayen i yeddurun dagi ɣer ɣur-neɣ. I leḥnayeḍ kan mi yeddurun ɣer ɣur-neɣ. D netta i yessnen imkan-nni anda i ttaddiɣ. D ayen isehlen ukan am annect-en. Beddel imeḍqan-nni anda akken i tettandiḍ akken, dɣa dayen. Ad ɛeddiɣ ad ak-id-xedmeɣ imensi. Nekkini imensi mazal, ad ruḥeɣ ad kifeɣ agirru. Mselxir a Nna Ḥelluma. Mselxir, la slam-ak. Allah yesselmek. I Ferruǧa deg uxxam i tella? Ferruǧa? Attan deg uxxam, aɣ tessewjad imekli. Aya, balak ay, ad kem-iɛin Rebbi, ah. Ṣaḥit. I baba? I baba-k? Ih. Neɣ d lxir kan? D lxir kan, d lxir. Ass-agi xellṣen-aneɣ. Allah ibarek. Aya pa tferḥeḍ. Atan dahi di tebḥirt netta d Ḥayat. Ur zzizwa. Kas tefreḥ Rebbi a mmi, ncallah. Ay Rebbi ma tferḥeḍ. Iɣil d ifenyanen. Wallah, ass-agi ad t-id-tferḥ. Allah ibarek, Allah ibarek. Allah ibarek. A baba! Wa baba! Anɛam a mmi. Xellṣeɣ-d ass-agi. Ṣṣeḥḥa a tarwa. Tura ad ttekleɣ fell-awen. Akka ccher neɣ cehṛayen, ad nerr akridi-nneɣ. Yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. Yeɛṭiken ṣṣeḥḥa a tarwa, tura ad nerr akridi-nneɣ s uneqlub uqerru. C'est bon, akka ad ttekleɣ fell-awen. Tura nali. Rǧu, susem s ttawil. Han baba ini-d ɣelq-d tawwurt-nni. Yernu yefreḥ ass-agi, hnan nutni ḥetteb ɣef idammen i s-d-wwiɣ. Acu tenniḍ ihi? Yak ḥkiɣ-am-d ɣef Samiya. Yak teẓriḍ belli ḥemmleɣ-tt. Teẓriḍ, han ssmana akka ttruḥen a Ferruǧa s axxam-nsen. Han nniɣ-as ad dduɣ yid-s. Annect-agi ǧǧet fell-i, ma ad tt-ṭṭfeɣ weḥd-s ad s-hedreɣ. Ad s-iniɣ belli txeddmeḍ. Ttekleɣ fell-am a weltma. Acu ḥeqqa ɣef laman-nni k-nniɣ amek? Yak nniɣ-am-d ad d-awiɣ 10. Tura ma yella teṭṭfeḍ deg wawal-ik. Ass-a, ka d-hedreɣ akka, han baba, teẓriḍ ilaq. Yalla nruḥ ad nɛeddi. Ttekleɣ fell-am. Ad teḥmuḍ cwiya lfaḍa, ad teffɣeḍ. Lmuhim a Rima, ccɣel i d-nniɣ tekkes aɣbel fell-as. Tura tzemreḍ ad truḥeḍ. Parce que deg-nni ad d-asen ad kem-awin tislit, ad kem-id-afen dagi. Ur ttxemmim ara, ttkel fell-i. D'accord a Rima. Gar-aneɣ tilifun. D'accord. Waqila d wagi d bab n tmeɣra-nni. Madam i d-ihdir ara s-isnu, ṣafi d nitni. Ay aẓar-iw. Yyaw dagi. Reyyeḥ, reyyeḥ. Ya maɛlic. Amek ad dagi? Lamana-inek tḥesbeḍ-tt? Ḥesbeɣ-t a Sisnu. 10 swaswa. Ad k-ibarek Rebbi. Est-ce que teẓriḍ acimi i k-d-nessawel ass-agi? Ur ḥṣiɣ ara. Deg dagi, wellah, yella yiwen dagi meskin d ameɣbun, d axeddam ar ɣur-i waḥed 12 n sna yagi. Yebɣa yiwet teqcict n dinna, n Tablaḍt. Nebɣa ad nexdem ciṭ n lxir, ad s-id-nawi, ad s-nexdem ttawil. Ur yesɛi ara lwali, d agujil meskin. Acu tenniḍ, ḥaca kečč i walaɣ d mmi-s n tfamilt d awal lxir? Ya, sama tɛawneḍ cwiya akked twacult-ik, ad s-nexdem tameɣra. S 10-yagi s k-ɛawneɣ, ad tt-id-awiɣ. Ah, ya deg dagi. Yak nniɣ-ak dagi ɣer-neɣ idrimen mačči d aɣbel. Efk-as 80 melyun. Anɛam a Sisnu. 80 melyun. 80 melyun a deg dagi, ẓer acu txedmeḍ s isam. Aɣ-d ixerfiyen, kru-d ṭunubilat bac ad ruḥen lkurtij, ma yella teḥwaǧen neɣ xuṣṣen, ruḥen-d ar Ẓeryu. Aẓeryu, ma yella kra ixuṣṣen, efk-asen ayen bɣan, efk-asen-t. Ur kkin ad deg dagi ẓer acu ḥwaǧeɣ. Ḥwaǧeɣ tameɣra-agi ad tɛeddi kul ḥaǧa deg umkan-is. Ad ttekleɣ fell-ak. Ma la uma nekkini ttkel fell-i a Sisnu, nekk umi qqaren deg dagi. Ncallah ya Rebbi. Wa mselxir fell-awen. Rebbi ad ken-iqenneɛ. Ah, ya Rebbi. Ihi a gma, di lxir ncallah mi yi-d-tceyyeɛ. Amɛellem Sisnu, winna wi ɣer-nxeddem, yebɣa ad yuqem tameɣra i yiwen seg ixeddamen-nnes. Yenna-yi-d, xdem-itt din akken ɣur-wen i taddart. Idrimen? Idrimen? Yenna-yi-d ad k-d-fkeɣ 80 melyun. 80 melyun? 80 melyun. Deg dagi. D ṣṣeḥ tameɣra-agi tella? D ṣṣeḥ a Nna Ḥelluma. Ad ig Rebbi d tiwussan. Iṣebgan-agi, ncallah. Ncallah a xalti. Agrud-agi ad yawi sseɛd i at uxxam akked at berra, i taddart akkit. Ncallah Rebbi ula d axxam-agi ad t-nessegrurec. A Rebbi ttxil-k ad ifak fell-i wannect-agi n ddexxan, aɣebbar, lmizirya. Ad nebnu la villa, ad nɛic di lehna. A Rebbi ttxil-k. Ncallah. Ncallah a Rebbi. Mi tenniḍ a baba. Anɛam. Amɛellem-agi ack-it. Ula d igellil yettɛawan-it. D mmi-s n tfamilt. Ah, d aɣ-ismigar Rebbi a mmi, d mmi, d arraw n lfamilya. Ɛni d ṣṣeḥ tella tmeɣra-agi? D ṣṣeḥ a yelli-s n gma, ih. Ɣas ttkel fell-i nekk ad k-tt-igerrzen. Mselxir a Ǧamal, acu k-id-yewwin ar dagi? Teẓriḍ belli usiɣ-d ar ɣur-m, ḥusseɣ belli aql-ikem daki. Teẓriḍ amkan-agi seg i ttagment tyawin, yernu tura tefser Nura iceṭṭiḍen, tenna-yi-d tura ad d-uɣaleɣ seg uxxam. Acu i d-xedmen akken d tilawin? Taki d taddart-iw. Yeẓra belli d kemm i ḥemmleɣ, u d kemm ara d-aɣeɣ. Imeɛna xir ad nemlil deg umkan ideg nettemyinaqal. Akka ur d-nettawi ara uguren di taddart-agi-nwen. Iḥun ad nruḥ. Awi-d imal ad kem-ɛawneɣ. Ah, ṣaḥit, ṣaḥit. Iya, imal ad nruḥ. Acu tenniḍ? Wissen a Ḥelluma, iǧǧer-it tranquille, ɛlilu. Kullec yettceggiɛ weltma s axxam. Wagi seg wasmi d-yewwi aṭrubel akka lonsaj yuɣal d wayeḍ. Asma, waqila yeɛjeb-ikem aṭas, ha? Atan ǧǧiɣ-am-t-id, ma ad tawiḍ. Ah, berka-yaɣ. Ay, aql ad ruḥeɣ ad d-acareɣ abelli n waman si tala. Ruḥ a yelli s ttawil, ruḥ a yelli, di lehna-m, ruḥ. Wellah ar d ṣṣeḥ. Wellah ar nxuyel ciṭuḥ tameɣra-agi. Ah! Siwel-as kan i Ferruǧa. Ah, siwleɣ. Tura sani aɣ-tesbucbuṭ n sselq akka. Twalaḍ acu texdem? Ufiɣ-tt-id akked Ǧamal. Kemm tenniḍ-iyi-d ruḥ ad truḥeḍ ad tt-twaliḍ. Dayen, aql-i tura leḥḥuɣ ɣer tala, ma tt-ufiɣ ara tɛedda s axxam n Nna Dihya. Lameɛna ad ttemsemaḥ yid-s. Ruḥ eǧǧ-iyi, ruḥ, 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 ruḥ. Tin ḥemmleɣ teǧǧa-yi, ugagi ad qqaren ruḥ ad d-tareḍ. Yak a gma d nekk i tt-yewwin. Nɛedda-d f udrar n Sidi Mɣid. Yeɛṭiken ṣṣeḥḥa ma ur tettum ara. Anɛam a Dda Ṛezqi. Nɛam deg dayem. Selkeḍ-d akk aneɛruḍ-nni ara kem-nceyyeɛ? Selkeɣ-d. Ilaq ur ǧǧiɣ yiwen, ɛerḍeɣ-ten-id akk. Rniɣ-d ula d adrar-agi nnig-neɣ, Sidi Yub. Yeɛṭi-ken ṣṣeḥḥa. Smaḥut-iyi, ad ruḥeɣ ad sbeɣ tibidest-nni. Ǧamal! A Ǧamal! Iyya ad teffɣeḍ, d lawan! Ay argaz! Acu a tameṭṭut? Akka ad tefṭreḍ, ma ulac ad yismiḍ. Ruḥet kan tura ad d-leḥqeɣ, ad d-rnuɣ yiwet ad d-aliɣ. Ad d-ternuḍ yiwet ad d-aliḍ. Abuh, ala giṭar-agi inek. Ur ibazen ara akka aɣ-tesseḍsi seg wasmi i k-ssneɣ, ili kečč d agiṭar. Ur tekkis fell-aɣ lḥif, ur tekkis fell-aɣ lmizirya. Ɛyiɣ, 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 ɛyiɣ di tgiṭart-agi. Tewwet-iyi s allaɣ-iw. La guitare-agi inu a tameṭṭut. Lukan ddunit tetteddu s lewqam, tesɛa amkan di tmetti s wazal-is. U yernu am d-rnuɣ tayeḍ, amundul-agi i t-id-yesnulfan d yiwen qqaren-as Lḥaǧ Mḥemmed Lɛenqa. Win yettɣennin deg wasmi truḥeḍ a mmi ɛzizen. Tfehmeḍ-iyi-d? Lukan mačči d mmi-k meskin si lbiru ɣer tqabact ay yettɛawan. Wamma keččini, ɣef d aḍu. Ya a Ǧamal a mmi, awi-yi tabuqalt-agi, iyya. Aqcic-agi yemmut i d-nesɛa, nesɛa-t ilaq ad yexdem, neɣ ad t-nettarra di leqṭen. Ad k-d-iniɣ, ula d mmi-k-agi, seg wasmi d-tusa Samiya, yelli-s n weltma-s n Dihiya, atan ur yesɛi axxam, ini yemmuɣben kan, ikcem itteffeɣ, ula d lxedma-s yeǧǧa-tt. I tura tameṭṭut, ma yella myeɛjaben, nekkini ur sen-gezzmeɣ ara abrid, ur ten-ttḥasadeɣ ara. Ad isahel Rebbi fell-asen, ad sen-d-sahleɣ lecɣal nekkini. Tfehmeḍ-iyi-d? Yaw d nekkini, ɛyiɣ, ɛyiɣ akk seg-wen. Anɛam, wi yessawlen? Anɛam! Ad k-d-isawel deg dagi. Deg dagi? S leɛqel a deg dagi, aql-iyi nusiɣ. Nehar d nutni, d ṣṣeḥ. Nutni. tura akka tella. Ad neččar d akka tura, tura ad nniḍen. Ẓriɣ ara ihi. Wellah ar d neɛya, ay aḥbib. Xas neɛya-d, meɛna daɣen d l'affaire. Iselɛan am. Attan daki. Ayɣer? S i d-yewwin mačči d Ɛlilu? Ad kkseɣ aɣbel. Ixef ma akken i d-ners i sbeddleɣ, neɣ ad tuɣal ar tayeḍ-nni. Ilaq ad terriskiḍ iman-ik ay aḥbib. Aya, wiya! Arwaḥu! Tameɣra tɛedda akk mačči cbiḥ d turbiḥt. Yak nniɣ-ak ad tɛeddi s lehna. Usan-d leḥbab, ččan, ṛwan. Lḥemdulillah. U yerna nniɣ-ak, ad tugar cwiya-agi d ayban. Aya, wiya! Arwaḥu da! Aya! Ɛawed-as azrem, ɛawed. Allô? Ɛeslama a Sisem. Oui, Ẓalim. Azul. Anda d-tleḥqem? Acu ad tṛajum din, ad terfed takeṛṛust ad truḥeḍ? Ah, heggaɣ kullec, tissit, lmakla, tameddit-agi, ncallah ad nesher. Aya, ṣaḥ, ṣaḥ a Ẓari. Ṣaḥit. Teẓriḍ neɣ ala? Kullec iɛedda, l'affaire tklasi. Sselɛa wwin-tt-id. Tameddit-agi, ncallah, ad nesher akk akken. Lḥemdullah a Ṛebbi, lḥemdullah. Ttekleɣ fell-asen nekki. Surtout, surtout Ẓari. Lḥemdullah. Ṣafi dayen. Acu tenniḍ? Yalla nɛeddi. Akka meqqar ad s-nheggi tayeḍ. 15 n yul. Acu tikkelt-agi ad nawi iḍebbalen, ha? Awit azrem s aqerru. Meqqar ad ṛwun ccḍeḥ. Ay, ḍrun. Ḥaf meɣrib nruḥ. Sselɛa-nneɣ newwi-tt. Kkren ɛeddi. Wa Sisnu! A Sisnu, tarbaɛt-nni ɛeṭṭlen! Ad nekk umi qqaren lmeɛlem Sisnu. Uẓaryu, ttrebga ufus-iw. Tura ad d-leḥqen. Acu m-d-nniɣ? Akcem! Axir fell-awen a Sisnu. Ɛeslama-nwen. Tetqellqem? Dayen, Allah ɣaleb, d la circulation. Tura ad nesselḥeq. Maɛlic. Ɛeddi, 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 ɛeddi. Riyyeḥ. Lxir a madam. Ɛeslama-nwen. Ad twaliḍ deg dagi teɛyiḍ ass-agi. Wellah ɛyiɣ cwiya. Tesɛa-yak tmeɣra-nni. Amek tɛedda akk tmeɣra-nni? Amek tɛedda? Wellah ay iɛum lxir. Lǧiran ččan. Ɛerḍeɣ-d akk lbilaj ɛerḍeɣ-t-id. Iqwa lxir, Allah ibarek. Idrimen quman? Idrimen. Qqimen-d 15 n melyun. Allah ibarek. Eǧǧ-iten, eǧǧ-iten ɣer-k. Ruḥ ad txellṣeḍ cwiya kridi-inek ɣer la banque. Ṣṣeḥ. Meɛna bɣiɣ ad ak-d-iniɣ, yella yiwen inehṛen takeṛṛust ar din ar ṭabla. Ula d netta, lmektub-is waqila s-yenna. Yebɣa yiwet teqcict dinna myeɛjaben i sin. Meɛna mačči si Ṭablaṭ. Tezdeɣ di Lɛisawiya. Wellah ar bɣiɣ ad t-id-kemmiɣ umeɣbun, bɣiɣ ad t-ɛawneɣ. Meɛna keččini akked twacult-ik, ad ken-ttwaliɣ teɛyam di tmeɣra-agi tamezwarut. Bɣiɣ ad d-muqleɣ yiwen nniḍen akkagi am kečč. Ad aɣ-iɛawnen, ad s-id-nawi. Ansi k-d-iɛeq akka wawal a Sisnu? Deg dagi ata daki. Si Lɛisawiya. Ma tebɣiḍ ad tt-id-nawi si Tamarast. Wellah ad ttekleɣ fell-ak même nekkini. Teẓram ay argaz n lɛali, tameɣra-agi, lukan ufiɣ, ssmana-agi ad tt-nexdem. Ssmana-agi? Aql-aɣ dagi. Iṣurdiyen yaxi ad ɣen-d-muddem. Ẓaryu! Anɛam a sidi. Xdem-as le chèque 80 melyun tefkeḍ-as-t. D'accord. Uma xuṣṣen, yella tilifun. Ayen ixuṣṣen aql-i dagi. Ẓaryu! Awi-ten s arusṭuru. Yerbeḥ, mačči d aɣbel.